بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمدا بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، watukufu wa Komori, hema beya hanyu nyontsi, hayina mahala ni mliyo, ro wadjo wishiya, wadjo udunga mpango unu apvaha, ro wadjo udunga baada apvaha. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mi nde mwananyanyu Yusuf, muda mwindji kamdjaniona harumwa eze mbari zinu, handani ndo mdjulizani uka ngasi wanono, karidjara ntse mbwana, sha ha dhurufu za hazi, zirebeha vacances mbapvi, wa imma ye roho ngiyo harumwa mbwana, hano wayiwanao, ngasi pvamwedja nao, watsidoka shuhuli, eka mhomorishiya, bao wambao, ngwarambiliyao ezidjoka na kheri ne ntsi yahatru. Leo, tsirenge shwabaha shinu, djumwa utukufu wahanyu nyontsi. Ridje resheleziane mbapvi, kama alada, yahe wadhwa ikao nde ivumao harumwa emasiwa yahatru. O wakati wa hayina Mkomori, itsoka yontsi, he daraja yahe, ra mhuu, ra mtiti, ra shekh, ra fundi, ra mwongozi wa siasa, riwaswili e daraja ya ladhimu ridjuse zitswa, ha sontsi, ritsanganye le twaromori rilo nalo harumwa emasiwa yahatru, ili ripare amani no utulivu, ikao wakaulala magodoro harumwa entsi yahatru, no ushangavu ikao ndo uparihanihao harumwa entsi ezama ze nyakati rilo nazo zinu, pvahe ladhima hayina Mkomori muwatwani yadjuse shehitswa, rishemeze, ha utsaha tartibu ya ukaya Mnyezi Mngu yahifadhwi emasiwa yahatru, yapvuwe na ajali mbi, na nkodo ikao karidjazoweya mabaya mada yanu, she Komori inu uparo Komori ya amani na usalama. الأمن والاستقرار في المجتمع, izo ndrongoo wajib muhimu. Hayina Mkomori, hayina mwanadamu ulo harumwa ntsi, hayina ntsi ikane sécurité na utulivu, ili ye ntsi ihundrane ze nkulio zahao, wanadamu wahundre itmainani yahao, wanadamu wadjo wenshi ha uruzuna. Kwezi wa Komori. Kedjatsitsalia hayina mdzima, itsoka yontsi, re ulo pvondze, re ulo ndani, ngwatanabahiu hawontsi, hasontsi, ile toromo, ne shehidza, ne khatwar yarenge emasiwa yahatru. Zizalwa ni ndrini? Ndo mkosifu wahe amani, al-amni wal-istiqrar, harumwa ye masiwa randzi yalawa, ye amani ne sécurité zihisa zidjusiwa, ziwausiwa, zilembeziwa. Halafu ladhima hayina mwanadamu yapare shahada ili rambe Allah, Allah, ye ntsi yahatru, yo tsi ntsi ya zweya mabaya, sha yo ntsi ya amani, mledjevu, ya ustahilana, ya dini ndzima, ya lugha ndzima, yapvo yo kedji ukausiwa ike ntsi ya mabaya. فخامة الرئيس الإمام غزالي akaurongowa harumwa eze ntsu zapvira, hamba upeu yo tsi ndrongoo ya hindru. Hakika, upeu na urohombi na umenya, yena ufisidisha yentsi, izo tsi ndrongoo ikao zilo wadjibu wanadamu maisilamu, hau mawatwaniya, wazihale godoro, wazipvesheleye, zikentsi harumwa entsi. Hakika. Zo haki yahe, mana al-amn wal-istiqrar. Izo ndrongoo za valeur nkuu, rahana mali, zo valeur nkuu, rahana matakalitsoka yontsi, utulivu wa ntsi, wo ndo uko udjana utwamaifu, wo ndo uko ulekeza maesha, wo ndo uko ubwa riziki, sha hayini wakati ntsi yandjia muhurubati, ya mivurano, na mabaya, yeze kheri pia zo henda zazo. Eka ridjo angalia, al-amn hajatun asasiya. Izo ngazihutajiwao ho mkano mmoho wanadamu, wandru wahundrane amani, na utulivu, na umakinifu, yentsi irohe harumwa mihurubati, yapvo ndapvo ikao wanadamu wadjo enshi ha usalama na salimina, wambe ndrongoo, warende ndrongoo zifanao, zilekezao, sha eka wandru wadjihundru harumwa mabaya, na mivurano, na mwendo mwi, na ushangavu, yapvo ye amani ya ntsi ilawa, yapvo kapvatsi ziko ufanyiha hata zikiri. Baishwa mwanadamu handza yafanye, sha eka ye amani ya ntsi ilawa, yapvo kapvana zendeleyao. Ritsikiri mndru arihadaya. Walillahi alhamd, e rais wahe daula, Othman Azali, haelewa al-amn min a'zami al-mas'uliyat. Wo utulivu, eze ndrongoo za handa, za pashisa, ye rais wa daula, yazitunde ha mara ya mwando, nde amani ya ntsi itsidjo muhe. Ne mipaka he ntsi yaitunde, no wanadamu waenshi pia. Yapvo kale yo harambiano wa hama ndeyinu. Lazima rimredjeyi, yadjangalie harumwa udowo, yangalie ka e amani yaho Wakomori wakaulala, we ba mahuri, yaho ke kwa ba hata, hau welala harumwa eze baraza. O Moroni eka ele djosho lidja. Ya izo ngizo, mndru adjo stahamili yalale heli hawa iliyo apvaha. Kalla. E djawabu, ye ndrongoo mwendo hama nduwo, wo isa uzimiha kautsi. Ye baada yapvo ngaridjo amba hindrini, bo rais wa daula djangalia harumwa udo, uone ka izo we ndo wazitowa. Mana eka hudjangalia, hudjifanya zipvimo, hudjipvimi, ye heli wakautowa, usankade amani yahe ntsi, usankade sharia shahe ntsi, utie hofu ho Wakomori, basi hudjipvimi, hudjifanyila bila wawe, uhundru, yapvo ye amani djo redjeyi. Mana izo kadjatso djidjodjomwa. Ye amani kedjatso urengwa no upepvo. Sha mwendo, ndo mwendeso, wo ndjia Beit Salami, wendesao, iyo nde yadjodjomwa ye amani yahe ntsi yahatru. Idhan, randzi uonesa ka umesha, yo tsi ndrongoo ndjema, undru wi, hau nyambi, hau ufanya mbi, izo tsi ndrongoo ndjema, heli wewe, utso udjibiwa urendwa mbi, hau wambwa mbi, yo nde heli haina mwanadamu pvahe katsi tayari yambwa mbi hau yarendwa nayi. Emana namba udjangalia harumwa udo uone, hindri. Djambisize wandru wawafunga bure. Billahi al-azim. Ngohontsi ya ukaya mdji, natsoma Mtsamdu, warenga mheshimiwa Mohamed Abdallah Sambi, wamweha djatsi nkudu, harumwa e prison, wamweha harumwa maha ya waza, wamhantsi yapvo. Qu'est-ce que ngodjihadawe ye nafsi yaho, ya uka kweli kweli, o Wandzuwani, tsi ndo Wandzuwani, ndo wa Mtsamdu, ngwao radhwi nawe. Ngo uradhwi nawe, harumwa mwo wa kweli, hawe kabala, oye mabundjilio yala, ngwadja hau tsapa komiyo, hau igozi shamvu de shiwabe hau bala. Ko mndru ikao, sisi, udjo ridjinusa uruzuna, ya ukaya wandru mdjini hatru, wadjo handza raha nawe. Hau wa Mtsudje, wanandzi raha nawe. Izo ndrabo, yapvo ngari hadala nao, haina wandru, Komori, ngbaishwa de mwana hawo. Katsu wafai, sha kangena dhwamana ngutsuambila ye waziri, hawe raisi, wo uona ka ilo dzina walihundra. Wa Mtsudje ngapvo wendji wendji, kwatsunuke mavushe ya heyezi, sha nge waridhishao, otsuambilo mdjini hawo ngapvo raisi. Haina mdji, hau haina bavu, baisho kwatsuona ze faida, hau ematraka ya yezi, sha le dzina wilo, wo ulibama, wo baisho wahundru ka baadhwi ngapvo mawandru mapoza, sha wo kwadji unyongoha, dja mndru wa bavu fulani. Billahi al-azim. Emaniya leo, sisi, natsoredjei harumwa e région yahatru. Fumbuni, rikana Omar Tam, ne udjobwa unono, uparo Said Hassan wa Said Hashimu, Mnyezi Mungu ngudjo mnika shifa. Basi, o wana waili wa mdji mdzima waka ushindana. Yo tafauti nawe, hau mndru wa ntsi fulani ya hudja, ya uka kweli, rihime rishangiriye, riyenge Said Hassani, au riyenge Omar Tamu, e hakadha, ya ukaya leo, Abdou Soefo, wo Mbadjini, wo Mtsini mwa Shongo, kweli, kweli, uhale godoro, ya uka o wa Ntsini mwa Shongo, ngwaona haja nawe, she mwana wahao, kwatsina haja na, wadjo djibiwa, bo Saidina Raisi, ya ukaya Abdou Soefo haka gouverneur juzi, ola waka umboha. Yapvo namnadje, uho ntsihu, ya uka Ntsini mwa Shongo, wadjo huremia Matari, hau wadjo hufanyiliya, wadjo huremia Sambe, wakati kao hutsafa nde mwana hao, uwoho eze haki za mwana hao, ya hakadha, ye mwana wa mndru fulani, wamfunga, mwana mshe wahe dje, ye famiyi yahe dje, e majirani dje, wadjo henda hata wafanye istikbali ndjema, wahurenge ndro mdjini hao, na apvo hutsafa nde ye beramu yahao. E titre yahao, nde lideri wa mdji. Randzi wamrenda wandru tsi ndru. Mana le suala linu ngalipvire yao hakuu. Eka leo, ngowambo ukana, e amani, ne usalama, ne nyambi, no wanadamu walo wa pewu, uhwala magodoro harumwa entsi. Bahi izo ndo wazifanya. Izo kazidjadjirenda. Sha nde twabiya yaho mwendeso waho. Na weno wandru wawarenga. Sisi ngaridjo uredjeyi yapvo, ka haina mndru wamrenga, wende umdjuo. Wende wamnika wo uaminifu. Sha sisi wa Komori, la mu 2016 wahunika, udja hunu wisho rahunika, ufanya matso male ka ngotsaho wenda hata la mu 2000 ho. Wa Komori kwezi, Fakhamatu Rais, wa utanabahisha randzi pvala hata idje onda pvaha. Riye taba yondo yada, wa Komori wamba ukana la mu 2021, reka hwandza, reka kudjandza, e position nde ila wiyo, ngwadjihudumu. Wahonese kaya, entsi yo ya maraiya, sha iyo tsi ya mizinga, wala tsi raisi wa daula. Wa Komori ngwa utayari. Urivize urehitswa pia, urehitswa pia. Ubakishe wawete Komori. Sha ukaya la mu 2021, le 6 mai, ngobaki yapvo. Asha, diwaza hadisi hama ndiyo. Billahi al-azim, epvanu ye amani iminyiwa ni ba. Iminyiwa ne zitrendwa zi, no mwendeso nayi, no mwambo nayi, ne malapvizo ikao ngamlapvizao. Billahi al-azim. Billahi al-azim. Kamdjuwa hindrini. Dhwamana wa daula, wa mhantsi, wa Imamu Ghazali, yasubuti yambe ritsahe hafani, yatore menace. Yaunge ntsi be izo wahamba. Yambe yewe. Ya za mwana. Udjo nikorije, udjo hamba ngamwendo nayi, hau udjo hamba eze ndrongoo zinu tsi nde namna inu, hau ele kwa mivu nalifanya linu. Yapvo mndru namwambe yewe, fahamu, hau tahadhari, yala mirongozi ya rais. Mi rais daula, hosubuti, yahime harumwa mimbari, yafanye marisiza hama dala, hama mna idjana wa pewu, e yapvo leo, tsi bahi, udje udungishe, na makaulu mayi, ka ngaridjo wazingara riwapve zitswa pia. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ngohimo udjo amba ukana, e amani yahe ntsi, yo kena hisabu. Yo ndo valeur ya ntsi, amani ya ntsi, mwenye usalama wahe ntsi. Basi Ahmed Abdou, procureur de la République. Redjeyi, e dictée wanikiwa ni Azali, wende wamwambie kaya mwenye amani ndaye, sha tsi ndo wana wa Komori. Tsi ndo wandru wahima washemeza ka omwendo unu, omwangamize mashirika daula yanu tsi haki. E ngutsutsaha ridaze. E mashirika ya daula yangamia, randzi ze Nico, randzi ze banki. Zahantsiwa, rilo mazahidi. Ka ele shirika la Ntsole, yakanilo wakati wa Docteur Ikililou, e hafanya, ahantsi 7 milliards. 7 milliards, e passation de service. Haifanya 7 milliards. Baada yapvo, hafanya passation de service ya majumba mararu ya wahwa harumwa e masiwa. Yo maha mine, yo maha mitsanu ya ezi. Hafanya hazi wa Komori wakaona Ntsole wehila. Hafanya hazi ye le shirika likana recette ya 7 milliards. Osikwe, namredjeyi harumwa ze archives, namredjeyi harumwa ze video zafanyiha ni ORTC, osikwe passation de service, basi e mndru wa mnome Azhari, hahundrana na 7 milliards, engiyo dahu. Engiyo dahu. Iye yapvo leo ngutsaha rureme djaliko, rambe marahaba baada maadini hama ndayao, uyangamiza ndenu wandru wa bwayi hantsi. Hydrocarbures, e mndru yakaniyo, hantsi 9 milliards. Iyo ndrongoo raenshi harumwa ze passation de service. Zakahenda di en direct wandru waona. Engutso rifanya hama nde zenku, uritwele fahamu, eka si karitsina mba ndrongoo, riyesheleyao, urienshiu, e mwanadamu, wanadamu wakana ze dhwamana izo, kwadjafa. Ila sirikali ya Docteur Ikililou mwakamba ila mba sirikali mbi, basi ikana ushahidi, ikaendesiwa. Mana mashirika mayili ele dzima lihundrana 7 milliards na dzima lahundriana na 9 milliards. Udja hunike mwandzani waho shatwiri, haliwaswilishe pvo pvanu hakandza haliwaswilishe, apva ulinika Umari Ngomri, nguliswarifu heli yandzao. Ngamfikiri uka hindri, ngaridjo hamba marahaba. Izo nde zembi ziliyo. Embi hama ndizo, ngamtsaho rambe marahaba. Naredjeyi harumwa ze banki. Kutsushinda udjana, wewe wamba ngudjana émergence. E twamaa ngiyo dahupvi na wakati ka utsiao, mwamwe tsiyo lisisi mbwani. Litsimbiza mbwani. Ye France Telecom, Comores Telecom, hamna. Kapvatsi mkomori usudjuwe mabaya heli lenda kapa. E ngodjo hamba wo Docteur Ikililou. Ngodjo hamba ukana nda wala ma opposition wala ba ngamtsu hamba emfanya. Owa ma opposition, mwambo ukana nwadje wamwambieni zo wafanya, bahi omwe e mashirika yao yatso kaya. E apvaha. Muyapve hakapa. Kanyina madjimbo, émergence, émergence. Inu yanda. Eze, e banki mdzadze. Hobwa matso. Randzi wakati wahe mkolo. Hata idje yonde urenge indépendant. Raihundra pvo yo porwa biki. Ikao ye biki iyo, ye sirikali wakana 34%. Ye ma commerçants wa Komori, wa associés, wa harumwa e banki iyo, wakana 15%. Farantsa, BNP, wakana 51%. Farantsa leo hamba ngurengwa ze données zahe ndzahi. Iyapvo leo, ikana tafsiri ya ukaya e banki iyo bahi, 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 irengwa ipvwapvwa ma motro bandi, Côte d'Ivoire, harimwa ndzani waho wanaho, bahi urenge, hama ngono, pvatsina ukaya hata upviri pvwa sharia itsuka yontsi. Hata ila bayi, hata zila bayi za mapiki za madepite wazinome, kwadjatsoona mba sharia itsoka yontsi, ba kanuni ya utso ivoti, watso yonisiwa, sha ndo tsoka hudeside de ne Idarusi na Fatiha pvo bahi. Wende wayinika motro mu Côte d'Ivoire. Ha 150 millions. Isho hindri. Makomersa wayili wa Komori, hau komersa Mkomori, kadjadjo ka mtsini mwa 150 millions. Ngari aminiu, kaye makomersa wakana 15%, wo watsoshinda wayihule. Sha rambiye za kweli. Raha redja renge ze dhwamana zahatru. Huka ufanya, semblant ka urenge motro wa assurance yola umulize yo, hasibabu hindri. Ngarelewao, sitsi malaba. Ngarelewao, kabla ila taratibu, kandza uitro poshoni de no wana, udje urifanye semblant urenge dzina. Kotsi bailleur, ngo pvondze, mwe Europa, hau Golfe, radjo kaona hindru, sha mndru wa ntsi maskini hama ndasi bo wa Komori. Uwo de udjo yaritajirishe, uwo de udjo yarilele. Yake besheo ya urilela, kamsona ka umswalati. Uwo uhadazi, uwo ufumatso. Na ndo ukaya, mwanadamu hama ndo uwo, hadja hata ye ma actionnaire wa harumwa e banki iyo, ngaridjo ka ili ya banki, e matajiri, wo uhantse ha warenge mali ho banki wafanya deni. Basi, ye awal khitwa, na mwone mrambuwe, kayi e hadisi inu, ridjo handza maelezo, ngono, hau, mana kapvatsi Mkomori udjo elewa, ya ukaya, haina mndru akana deni, yapvo hatso mzima, hatso zima. Ha? Je, mndru yakana commerçant, yakana deni no banki, hari ngutso zimwa, ani e konti ngetsungo balwa. Yo nde ndrongoo ya handa yafanywa ne bwana u. Yapvo leo, hadisi hama ndiyo, Fakhamat Rais, nguono ka izo ufanyao, izo ndrongoo za ukari uhimidiye, ya ukaya udo amba si wapeu, au udo amba Wakomori ngwao wapeu, ngwaona wivu. Ngarambo ridjushiye bari lemewa. E banki PDC, wende uyirithishe mwananyaho. Yapvo apvaha ngarilindao, uwo udjo kombe hau biki uwo, wola wamkaze, ye hindri, wamkaza, wamtriya wa ukumbi, ya ukaya, aya, pvala, ba ukayila, de motro Mcôte d'Ivoire, la. Ngaridjo uona muda wa lahadha, ngaridjo ishiya mndru djo mnome hapvo. Ngasi hashiri. Eheli ukontsi ufikiri. Eheli ukontsi urimakri. Yapvo ladhima ngarihutwaliyao Fakhamat Rais. Kwezi. Ngarionao hudjudjumwa e sharia. Basi, rantsi ho e imla, e dictée uyinikao Ahmed Abdou hanu wakati, yado himeririsa wa Komori. Kahari wa usalama wahe ntsi ngominyiwao. Ye umenyo daye nawe. Yede yarende mahakama ya mafaili waka. Yarende mahakama ya tso mahakama. Nalekeze mahakama kangwambo kweli. Bayo de dauri yahe. Nalekeze mahakama nendendro. Yarentsi eze menaces. Kadjambilwa yakentsi pvala ki politique. Yado hamba, ola de Azali. Hanu kati, mndru adjo hezadji, mndru hamba, yezi ro mndru eshe itswa, nezi tabisho wa Komori. Ahmed Abdou yatso hima, yatso mina yatso wa Komori, dabu yarenda. Wandru wasome sharia ulemenguni ngwao wendji. Nadjuwe kala majumba ya undji yanolawa. Kana uri menace wa Komori, yakaze wanu ndrabo, no wandru wa neze tuhuma, hata mndru yahenda, ehe mndru yahenda aibu, procureur de la République, haumba sirikali mbi hama nde inu, isubuti yende, iswaliti, ya uka hari ngapvo wandru wado enda ufanya ugangi. La hawla wala quwwata illa billah. Ugangi. Ugangi, sirikali ishindi hata kweli, yende ido vumbua ukana, ngapvo wandru fulani, ngariwaonao, hata magari, wafanye ze amali, ne ze hindrini, wetru magarini, ne, ya Rabbi. Pvanu kweli mwidzi tsona mwidzi. Wafanya mreme na masahiri hata mreme mabao hata mheza madjini hata kamtsutoshea, sha nga mdjia wasiwasi hata ngamtuhumu o wanadamu ikao ngwambo hindrini. Nyi wandru wa batwali. Sisi riamini, kahamba ndrabo mgangi baishwa hende haswibu. Kamna urishangaza he namna iyo. E mbwana yaho wa Komori. Isa wandru wa réveiller. Kudja kaulinda. Kudja kaulinda. Ye hutuba wanikiwa yo djana ni Said Haruna, kudja kahumlinda, mana randzi wa mrengo wa Beit Salam, hamba ze hanywa. Walillahi alhamdu, ngarimshukuriyao. Mnyezi Mngu nde wahanda, ngarishukuriyao mwananyasi Said Haruna, ye hutuba yaifanya usiku wa djana. Yahuambia za huladhimu. Yahuambia ze haki zaho no ne shabu yaho. Ka ladhima urenge ze amani. Ladhima utunde maraiya, utunde owawade, utunde wo unono, au utunde haina mwanadamu ngena haki usoni mwaho, reka ntiti, reka indji. Ola. Mnyezi Mngu amsisi ilham. Juzi rihimi ramba pvanu. Mi mongoni mwa wandru. Rahima ramlaumu. Bahi pvo yamba ndjema. Pvo yaredjei harumwa erezo. Ladhima rishukuriye. Yo ndeheli randzao. Karidjamba ngwadjo ushinda. Waswaliti. Mndru wa igozi shangu woyi. Kaya tso, sha otso hima rambe. Yo maarufu. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Izo ndizo randzao bahi. Maulamau wa dini ridjo handza he namna yo hawontsi. Warentsi e mapicha ya urantsi e aya ya Mnyezi Mngu, ne ze hadisi za Mtrume, wazire dingoni, warenge Azali wamkazo pvo uso dju. Ba, uwo ye raisi, watrendwa ni maraisi, haka raisi haroha, ruwadja maraisi waroha, haredjenge raisi ngudjo roha. Reka handza, reka kadjandza, ngudjo roha. Ngudjo roha Beit Salam. Bahi ridjo upvendziza e amani yahe ntsi inu horengelea, rentsi mavara ne mafelewaka ya ukasi nde rivumizao e raisi, sha rike wandru wahamba sihuzi. Rambe ze ndrongoo zinu, ho mmonenia. Kena uka haramba ishwa une seconde, hatsobadili ze haki za Wakomori wanikazo. Karitsina juhudi. Si karina inudia hama ndaye. Karitsina hata mba inudia itsuka yontsi, ngasina mwanadamu itsuka yontsi, ngasha ngasina manyahwili yahatru nde Komori. Allahumma nde Komori, Allahumma nde Komori, haina udjo irenda nayi, ladhima rihime, rambe ridjushiye, mana ye yezi, yo yahe maraiya, kuna udjuwa urenge yezi, uimiliki waweshe, leo, udo hamba ukana ngwandzo amani, yo hanywanyi, na pvwe zitrendwa ngotso riwaria. Fakhamat Rais. Mwanadamu udjandza she kandziwa. Bayo uhadazi ufanyilwa Wakomori, Wakomori watanabahi wontsi. Utsifanye mzaha. Tsena tahadhari. Mana waka wendji, waka heliyo, Sharoni, enge dahu, Bouteflika, hata opvapva hanu nge mnafukoni, hata omshanani, ngulilio yapvo, hende hadja yapvo eze ndrongoo. Yewe, yewe, yo tsi place nyangu. Place ya hukumu umma, ya hukumu maraiya, eze haki zahatru. Otsamba alhamdulillah nge tosha ihwangamiza. Ko yadjo hamba, opvo rahima, rihima, orambe kana tsidjao, stop. Watsike ukaidi. Nyenyekea, bapvo kudjashindwa, sha iyo ndo haki. Ba haina ya itarifu ye haki, wo mtukufu, wo ndo wasuya nihunikao. Weishiya, Dami mbambili ya mndru hama dami, kudjaishiya, haya, edunga, ba ngizo na mwiso. Tsandza nirongoze mze watru Abdul Aziz. Na ndo ambo sultwani, netoshe dingohi. Kaza kifu dingohi. Hutukufu waho. Emariritsa, no ushangavu, ushangazao, ndawe na Azali mshangazo entsi yahatru iyo mwirinditsao, kayiri mkaza kifu. Ba entsi ya Komori ipangiha ha dini, ipangiha ha mila. Haina mdji, haina mdji, ngamzambo ndro, haina mdji watsuhana emila hawo. Owakomori wamba si utsindza, si utsindza sawa, sho mbasuo tsi sawa. Erambe dje, siri la Mbadjini. Emdzadze wahe Mbadjini, Fumbuni, Ngome. Sha wahana emila hawo. Heli, wakufanya mashuhuli, yede heli mdji, baisho mdji mtutu, wa nyumba mbili, wotsodjo udjikaze shuhuli yawo, ukwado tsaha autorisation, hosoni mwa emdzadze wahe Mbadjini. Yo alama ya ukaya haina mwanadamu, yetsi mtrwana, sha haina mwanadamu ye udjo udjihimisa. Zo udjadje mdru mze hama ndawe. Hani wakati urongowao, utsongo utsafa de ada ne mila. Weyamba batani, uhamba ukana, ufanya hama urende masihu. Upve sharafu shahe mila. Ngono ye djoho ya, ngono ye mila nantsi. Iri warilwa ngendao, ngendo na hawa, ngendo no tolwa. Sha ufunywe matso bahari ngawena intérêt personnel zaho zendao. Utsafa ndo Wakomori kabisa. No Wakomori, ye mila nantsi, yesha harumwa ezi yapvo, basi yo udjuwa, yo hule ne zezi, sha, eka yezi itumwa mpaka, wo ndo wenyi wamba kana ye, tsidjao. Riono, randzi wakati wa Said Mohamed Cheikh, rishiya, eheli, wandru wa mila nantsi, waka weshindo naye, eheli, waka utadakhuli, emipaka yentsi, emila nantsi yawo itsiminyihe, no usalama wahe ntsi utsiminyihe. Riono wakati wa marhumu Ahmed Abdallah Abdurrahman, riono wakati wa Said Mohamed Djohar, riono wakati wa Ali Swalihi. Baba wahe révolution. Baba wahe révolution. Wahifadhi ye sharafu ne karama yahe mila nantsi. Za bari hindri ni leo, utsodjirongoleya wawe she, owananyiho, waho Wakomori, wambo ridjushiye rilemewa, wahutsungo djihantsika ude sayyidil awwalina wal akhirina. Udotwa menace ya ukaya, juzi kwa mala washili. Usubuti uhutubiliye. Ya ukaya bo sirikali jadidi udofunga. Zihurisa. Mdru mze wahatru hama ndawe. Mdru mze ye urongole masiwa. Wo hamba ukana bo sirikali kana mwa imani. Urentsi ye mabaya ya uriritsa Wakomori. Usubuti. Umenase ya ukanga bo wandru warongoa nayi. Na bo uhishiya. E sirikali, unambiye position. Yatoreya. Yatoreya mwanadamu yamba ukana tsahe bafutaho. Anga ndo djani ufume. Unambiye. Hauwambe, wambiye Wakomori, ye Mngazidja damu mwidje, ye Mndzuwani damu mwi, ye Mmwali damu mwi, Mkomori damu mwidje, yarenga micro, hau yakantsi ndani, hau yenda bangweni, yamba ukana, ngamro mizinga ndjendre hitswa. Yazamba nde sirikali. Rais, amba takhadhar, takhadhar, tsina ufanya mba msaha hata hata. Ya Rab, ukanda, na bo huishiya hutuba madiyo, ila ndo usiku wa ladhimu. Mana ya ladhimu asubirishe wanu, Nde mhuu wa idaula ba isho ngarimvurizo bwe, iladhimu yakane hutuba ndjema, za unyenyekeo wa wanadamu, yapve wandru, mbapvi le djasa, sha tsi lo ukaya ngupatso ezalmeti yo mdro uwo, halafu leo, udje, ye mwanadamu leader, yahima yamba ukana, hau mwanadamu raia, hau shabab, yahima yamba ukana, entsi ngeno nayi, na pvanu, eka emipaka ya l'an 2021, hayiriwaria, yapvo ngadjo rendadje, yapvo ngo amrisho ka wandru wafungwa, ngo amrisho ka wandru warendwa zitrendwa zi. Nguna usamihi. Mana hudjirongoleya. Emila na ntsi, kedo para wandru harumwa mabaya, omkontsi wa kimila, omkontsi wa kiamani, wa kimastehi, hani mdru adjidjuwe nyama yahe. Rikamba, mze wa ada, wamba ukurubia, ukurubia ye yezi, ngoko dja Swafeini, ngoko dja Hamada Sheha, ngoko dje zihamadi zahe Ngazidja, da Sheha Hamada Mfuhaya. Na mze, na marehemu Bazi, wakane amani, no utulizo wana hawo, watsidjimane, sha wandru wadjihundre pvapvahanu pvwadzima. Zikao za siasa, zapvira. Ikazi hanyi tu, hazibabuha, sha, wo ubabuha, wo urana mahiyo, sha ye ntswabili kazidja za utsanganyiha, wandru utsanganyiha. Nele twaifa, liro harumwa ubilili dju. Ye mdru dja Abdulaziz Sultani, mbaba wa wana, ngo halalisho, wana, sawa no wana haho, waadhibulwa, watulwa prison, warelwa hibu, wangamizwe maesha hawo, watsina warenda, halafu ndrongoo hama ndizo, ngoziona kazo halali. Ngono, eza hundre mtukufu wa Sambi, ngono kaula wema. O wandru wa msababu, no wandru ya warenda ndro, no wandru ya warenda hindru, watsongena hama Azali, ngo tsutsaha watso kufuru. Ze ndjema za Mohamed Abdallah Sambi, bahi, bahi, bahi. Kweli washangiriye yezi ka kweli, mbehe kaburini. Raho siku yadja. Iyo ndele kalima la notable yakaulirenga, wakati wadjuwa ukana yentsi ngiyo harumwa bilili dju, ngasi harumwa virage ya mwiso, ya uka yentsi, wana wa Komori, waremiane mizinga, waulane wafe. Hasibabu ndo ukaidi, ulo na yezi iyo. Kamba, warenga hutuba, hau mdru mfano nawe, yerenga hutuba, ye uswaliza Muhamadi, wo umma, ye uswaliza Muhamadi, yentsi, ika ntsi, yentsi, ihundrane biswara hayo, yentsi ihulana, iredjee no utulivu hayo, sha eka patsa mro wa jahannama, o ya ukaya, ya la, na laele, wandru no farikishiwa ne dunia. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. Mbaba Hamada we, karidjadjibiwa. Mana ngopvuwe sharafu yahe notabilité. Ngopvuwe sharafu yahe ntsi yahatru. Entsi yahatru, ntsi ya hishima, ntsi ya hwandzana, tsi ntsi ya inudia. Pvanu si rilo nizo pvanu, ohima rambe, ngarambao ili ha utaraji, e kibri. No ukaidi ulo ne ezi inu, ukaze kifu mbapvi ngohi. We amani iredjei, ritsiwaswili pvala Rwanda. Mana, riwaswili daraja, ngoono zi alama, ka uhwara utsaulawa. Wana Komori, no wazazi wa Komori, no wandru wa Komori. Ba isho ngamwambao ka, harima diaspora wakantsi yongwa, pvanu diaspora ulo hunu, wo nge iho. Ko mndru ulo mbungufu hunu, utsumiliki wandru kume. Wo ndo ushashi. Iya Mungu hontsi ya ukaya. Wewe ngawe biro, ngo undro salaire ya 20000, au 25000, au 10000. We hila nde ne mdrumshe waho, ne famiyi yaho. Ewo wahangu, utso walisa. Ngwadjo hunika mhono, wahureme galo, unidhulumu mi mwana, mi uangaliyo. Izo ndrabo. Eka kamdjahundra hiwar, mahadisi mema, ya ukaya si Wakomori rakantsi, mwa redjezi la Wakomori kamledja wangwe kakoza. Sha ngamkono ukaidi uwo, bahari leo, nganyina na zidondo, wadjo ndo yena amba ola hafanya budjili ola arende djao. Wala kwatsufunga, kwatsufungua. Kwatsufunga, kwatsufungua. Mndru mdzima wamrenga mdjini, wamnika mba plasi, umnika daye ne mdrumshe ne famiyi yahe, basi. Sisi wendji, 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 walo mdjini, watsona hata mba ndrongo ya hezi iyo, hata ezi ritsanganya uri, ritso uzihundra pvamodja, namnadje ridjoka uhurua. Maudu e sifflet, eka kudja para, le 24, le 23, non, le 23, kudja para eze vote za l'an 2021. Owakomori, kwana ubala mizinga, sha ngwadjo uroha, wako pareni. Ewa ufuma ngudjo fuma, ewa uvuka ngudjo vuka, sha karina udjua rike heli inu, hata biashara ema commerçant, tsa wao, utso wapva nafasi. Wahibwa ze vote za marais, wahibwa za référendum, wahibwa na de shila sharia wabukana shibadiliwa, owakomori kwadja shikubali. Harumwa 15% wondo washivoti. Yapvo ye aghlabia kedja renda djize, pvanu kuna kaudja na ajabu. Algérie, ngapvo sharia shatsaha ne Farantsa. Baada warenge indépendance, watsaha warandje eze ndrongo zahawo ne Algérie. Algérie yamba ukana, raha wedja itarifu yaho ufujari, yaho wandru wawarahitswa, karidja endjeza, karitsina ukweli wahatru rasi nawe. Ye Sham, warenge ahadi dawo na uheli. Wadja wakati wa omwisoni wa Bouteflika. Wadja wamono, ya ukana rivote sauti pvanu, ya ukaya ngaridjo djuwa rikaraniye, le jeshi lahatru ne lahanyu, eka ngapvo nkodo rido badiliana silaha. Ngapvo e 15% iyo ivoti. She 75 kedjenda, sirikali hamba ukana, sirikali haono kapvo bahisa ganye, bako misutuni iho, hawamia harenge, sha harenga hindri, ha 15%, yo de référendum, eka zo ndrabo yahamba, de communauté internationale, watowe ze khasaiya izo. Yo de hele communauté internationale yahamba. Amba 15% yapvo ye 75, wotsi ndo wendji. Yapvo mndru wa dini udjuka uhalalisha kanyi Wakomori, nyi ndo mwafanya izo, rifanya ndazi, ko Wakomori wendji waharaya. Sha hata Azali yamba ukana, wendji wadja, washashi kwadjadja. Ila de kinyume, akautsa yamba wendji kwadjadja, sha washashi wadja. Izo zishi hata heza djimbo la kadiri. Napvo mze shehu wa dini, hasubuti ngufanya ukumbi ye aidishe mnkariyo. Ze voti za iraki magendo, eleo madéputé, ngwadjo ka uri wakili, hau leo, ngwadjo kamba ukana si Wakomori, si ndo ravoti ye gouverneur, na si amba wewe ngo amini ka ula witsi, ngo amini ka yala limwende ahaki kadjenda, e yapvo mndru wa dini ngo tsodjo subuti urenge micro kukuri Rabbal Alamina, utsofunye matso, waidishe nunkari. Ye maudu ngodjo kahamba. Ye maudu ngodjo kautsa hwambe haki ya kweli. Karina kausa kaye Mnyezi Mungu mleo ne maudu woda mumidje. Ha, shehu wa dini, wakauhima, uhalalishe mirongozi ya made iyo, au uhimao, uonao, ukana ritwai, ezi ya widzi. Ye maudu ngodjo kauhimi, ngodjo kauzisiwadje. Maudu, siku ya kiyama, ngodjo kaukana hoja hindri. Mana kudjafe matso, kudjafe mashishiyo, ngoishiyo izo Wakomori wambao. Ngohimo, weyamba ukana usalama uminyiha. Usalama wahe ntsi ukona thamani. Usilamu, Ngongoparao usalama wa ntsi utsiminyiwa. Naam. Sha ze habari unambiyao mimi. Ze habari wambiyao mdru bahi. Ewa bo kana ndjushiye, utsundra shaula yala. Hau yakane mba magaza yahe yabaliliwa. Hau yakane mba iza magaza zatrilwa shonga. Apvaha yaredjei dingoni mba tumwa yahe. Yatsishemeze. Wandru ukana baraka, yamba ukana pvanu ngarikozao. Baraka mweshi sontsi. Sha apvaha reza biashara, reza siasa, reza haina mba ndrongoo piya warenge wasasanya, wazitowa, entsi itole valeur ya hawa shari, hadalwa na émergence ye mdru woyi nguripva harumwa émergence, ye ya Rab, émergence ngiyo nda, ngiyo dahu. Engiyo dahu, engaridjo hadalwa tadi. Ye utsoka na umri wa maha mine na mezi, kutsina warenda, wabakisha mezi fulani, yapvo ndapvo udjuka ushinda utembete Komori. Yewe, yewe, yewe. Kamrantsi. Izo kweli mdo halaliye mabangwe yahatru, ya ada na mila yahanyu. Mdo halaliya eziwandza ikao yetsi ndaziwaha. Mdo mbuliya ye hidja, ne misihiri, ye minyao eze djumwa, ye hidja kweli ye djamba mnyanya. Na hala halele. Na apvo ngammono eze ndrabo, ndjeu ze wala, maha mine wa nusu. Kadjafanya katsina yarenda. Hashado kaya, embapvi ridjuwao, embapvi yarenda. Hafungo wana, harihitswa, hatriya hofu, hatriya wandru wasiwasi, hatriya ada na mila apvaha isa hi bloqué. Emikontsi ngedjo husanganya, ye mfanyile mabundjiliyo. Ye ze bali ngazifanyao, izo yatsaha hende yazinye. Sha eze ndrongoo za huhusu o Komori, no urafi yaho Komori, izo piya hasasanya. Izo kweli mdru wa dini, na mdru wa mila na ntsi, ngo halalisho, uhimiliye, ndrongoo hama nde inu. Basi aridjaliya. Aridjaliya nyi wandru, mlo harumwa ekipu iyo, mlo harumwa e mawkifu mayao, na mredjei wa Mnyezi Mungu, bala si daruna, ola nge conseiller, sha opvo yahamba eze ndjema zila, opvo yahambia e barua yayinika raisi djana, kana umpwesha hitswa. Yambwe si ngudjo mtowa Beit Salam, ike ngwandzo mtowe. Sha riziki ya mgo indji, Said Haruna mfikiri kaye nshima mindji, kabla hali, havaya, hanu, hasomo, kabla raha ye djenda Beit Salam, ha mwezi Azali. Yapvo, ndrongoo hama ndiyo bo mwalimu wa dini, rantsi hashu hashu, ya uka kutsuhamba risala yaho, kutsusaidia, na djo wananyiho mana wa maulama apvaha wa réveillé, ngariwahimidiyao, pvo wahimilie ze ndrongoo zinu, wanusuru ye haki ya uka wa Komori, wahime, wadafie haki mahala niliyo. Eka pvanu wewe, ngawe na amani yahe ntsi, ngorumwa utulivu, kudja kutsundre maraiya, wallahi, rikaridjadjo hunga mhono mwanadamu yadjo tsoze raisi wahatru ya mpwesheo. Sha ezi zitrendwa zizinu, neze taratibu mbi zinu, ketsudja ili ya mwanadamu Islamu, hau mwanadamu ulo na imani ne ntsi yahe, yatsobaze hanywa. Netsuka ya iyo, mba ushashi ya ushinda rambe. Mana rambilwa ukana تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Sha karidjambilwa risaidilane harumwa ze mbi. Sha تعاونوا على البر والتقوى. Kapvatsi aya idjuko uonesa ukaya iyo nge rongozao mndru dhaifu, she raisi katsundjia. We mndru wa dini, ulo mbapvuni, mumhimiliao, kapvatsi aya ya Mnyezi Mungu, yambo أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم, harumwa ezi izo ya khalifu ye dini, Said Haruna ifasiri dja. Rambilwa rimtwayi, ngaridjoka harumwa raisi rike harumwa twaa yahe, yahimilie mihima yahatru ufanye za ladhimu, utsuri be harumwa munkar. Eleo, ngaridjoka amba ukana, yo tsi munkar, mndru yatsorenga wanadamu ya wafunga pvwatsina hisa, mndru ya voti wadaye naye, wahise manda pvwadzima, maha mitsanu, yadhulumu e manda ya Djanfari, yadhulumu e manda ya Docteur Salami, ya mandat ya Hassani Hamadi. Yarenge yaitrie mkopvani, eze e budget yo ngiyo nda. Eze mali izo, eze mali izo bo Wakomori, hamba hazi hantsi daho, ezifanya hindri. O mudiriya, randzi emaha, yarenga wandru yawafunga, yawatowa, yawatowa eze place izo, eze mali izo, nyi mwamzingiza na mrambiye mba ndrongoo ikao hayimi hafanya. Ndeze mali izo. Mana leo, eka wamba ukana, harumwa ye mafele waka ya sharia, wakautsaha wambe ngo kontsa hata l'an 2000 hoho. Ha émergence ya ndrabo. Iladhimu, urambiye, ka harumwa e sanduku ya daula, ya e budget kana Hassani Hamadi, ibarikiwa na ndrongoo fulani, ibarikiwa ya Salami, ibarikiwa na ndrongoo fulani, apvaha, riwaswili eta fulani. Sha ndo tsokaya, utowe e mariziki yaho wana wa Komori, uwaredjeze harumwa miveridju, halafu urenge bahi urenge ndawe na mbadjamvi wandru nu makhsusu, waho, watsodjo amba, watsodjo djo amba kana tsi ndizo. Sha no djo amba oui. Wadiwazao, kapvanu ngawo farka baina rais daula na chef d'état-major. Chef d'état-major, wo ndo ndo kwamba oui chef. Sha raisi, wola hapvehwa yagodje daula, yatunde maraiya, yatunde ye sharia shahe ntsi, sha yatsitafade. Eka hundri hana ke mishindzi yo ngwi minyo, e maraiya, o Wakomori, o udjuwa, o maraiya, wambe tsi djau. Sha shefu, wo kapvana mndru, kapvana waziri, ayi kapvana jenerali, kwa ayi oui chef. Bahi sho wono ngore mwa mzinga, we kudji udiso mzinga ula tsi mpaka shefu ahutorize. Sha iyo tsi ndeli ya daula, daula démocrate. Ikao Mnyezi Mungu ayihalalisha, وشاورهم. Ena shura. Mnyezi Mungu ndadja na demokrasi, kana mshawirilane, sha ritsike harumwa djidzima, ya ukeze ndrongoo Azali yandzao yapvo, bahi ngamdjo subiria na msodaza, nirenge mba mshahara, bahi katsi ndrongoo wangu djo mtowa, ena utowe, eka utowa, eka utowa. E mariziki ya Mungu yo mendji, e pvapviri wanga mawaziri yapvo, e pvapviri madirecteur wanga yapvo, bahi, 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 bahi. Idhan, untsi ndo mwendo waherese Komori. Yapvo ritsika uhomba. Wakomori, ezaka muhimu nizambe, kayi amani yahe ntsi. Hama nde rais wa daula, heli yahamba, ka upeu tsi hindru, bahi karidjandza rike wapeu, randza ridjiye harumwa amani, amani yaho Wakomori iredjeyi, rihundrane daula ya haki, sha rirohe harumwa mariritsa, ne mashangavu, ne likwamivu linu, bahi Fakhamatu Rais, tanabahi, hurongoziwa, wakati udja, wa ukao wana wa Komori, wa baba wa Komori, e maraiya wa Komori, wenyi haya, waroho modani, ridje, ripveshe e daula hatru, ritsunguwe mndru ikao ngudjo rifanyila uadilifu, ye ntsi hatru yende yikane sharia, uadilifu ukaye, o wakati ula, o wanadamu waremfia pia, ze crise cardiaque zilawe, ze hafla, ze zitrendwa zidjo hendzazo, sha ra ili, o fujar, e daula ya fujar ilo pvanu, yapvo ladhima haina itrendwa shi, na haina mabamai, yadje reka randza, reka karidjandza, yo nde heli ya ukaya, baya ledja mdjini, lo urenga o wema, no wayi, ya o madama si wa Komori, ya ukarina udjo utrawa, e mabaya yao, ele bali tumwao ne ezinu, ze mbuda waremwao, yapvo sontsi pia, lotsori fushia, wabakisha e jugement, edjo kaenda mdroni ida bumwidja, edjo kaenda mbepvoni ida bumwi, basi ngariwombao, Mnyezi Mungu arinike taufik, watsike uhara bo wa Komori, uhara isa ulawa, ngari aminiu, ka à partir ya hele 24, ngapvo zidjo urendeha wa Komori, ngwadjo ulawa, tsena na mrentso uhara, sisi wa Komori, ngaridjo uhima, rambe tsi djau, sha karitsina ndziya za kudeta, sha nde ze nvu zahatru, ne kaidi yahatru, ngangodjo ritimizi. Ngaruhambiao, karitsina secret ri tsetse zao. Wa Komori, wawaswili daraja, kaya, ndawala wa Komori, eka hufa udja ukana mmongizo zadje, yo ndo pvahanu wa Komori apvaha wawaswili, basi ngamuombo Mnyezi Mungu yanike ntsi hatru usuluhifu, yainike taufiki, yasuluhishe ntsi, yadjaaliye entsi hatru hundra ne nkuliyo, yaipvwene mabaya, yahifadhwi, ritsi waswili daraja ya uwaswili nkodo hama Rwanda, hau nde zentsi ikao ngazidjulwa na unafi, sha Mnyezi Mungu yadjaaliye. Hata ridjo hundre dati inu, ze ndrongoo zinu zirekebeshe ha amani na utulivu, djeheli ya ukaya haina bala dje Komori, sha Mnyezi Mungu yeurandza hakuu, yetsosisa e sakina yahe, haledjeze ze mbingu, ze ndrongoo zinu zihisa pvwatsina risasi, basi ngariombao Mnyezi Mungu yadjaaliye ye Komori iwaswili daraja ya amani, sha yitsike daraja ya uwaswili ha risasi. بإذن الله الكريم، وأقول قولي هذا، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، وسلام الله عليكم. Eka tsirongoa kalima mbi, hau mirongozi yatsudjibia owa Komori, ndja kusudi, sha wo mavu maarifa wahangu, sha tsidjohandza ketsi tekeleza ndrongoo ndjema, na sha ntsuka utsaha nionese mbapvi ele djaufu la Mola hangu, ya uka ngasi harumwa e bwana, na sisi ngariparao e amani yahe ntsi. Wassalamu Allahi alaikum.